Sabatum infra hebdomadam vincesimam quintam per annum. Salvete fratres sub Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce est lexio Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore omnibus mirantibus in omnibus quo faciebat Iesus dixit ad discipulos suos ponite vos in auribus vestris sermones istos. Filius enim hominis futurum est ut tradatur in manus hominum. Ad ili, ignorabant verbum istud, et erat velatum ante eos ut non sentirent ilud, et timebant interrogare eum de hoc verbo. Verbum Domini En aquel tiempo, entre la admiración general por lo que hacía, Jesús dijo a sus discípulos, Meteos bien esto en la cabeza, al Hijo del Hombre lo van a entregar en manos de los hombres. Pero ellos no entendían este lenguaje, les resultaba tan oscuro que no cogían el sentido y les daba miedo preguntarle sobre el asunto. Palabra del Señor. επί πάσιν χωίσε πόγιε, είπεν προς τους μάθετάς αυτού. Θέσθε χυμέις εις τα ότα χυμών τους λόγους τούτους. Ο γαρχουλιός του ανθρώπου με λέει παραδίδος θα εις χέιρας ανθρώπων. Χωί δε εγνώουν το ρέμα τούτου, καί εν παρακεκαλουμένον απαυτόν, χιναμέ αισθοντάει αυτό, kai efobuntu erotes ai auton peri tou rematus toutou ho logos tou kyriou dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Domino. Deo gratias.